Wel, gai ddiolch i chi am y cyfle. Mae unwaith ag agor ag bora ag bnawn yn hytrach syl y Pasgol hyn yn arbennig yna. Gau dod yma eto i'ch blith. Diolch am eich croeso fel bob amser. Gobeithio bydd yr arglwydd yn tywynnu ag nom a'i ras. Dwi am godi'n mi allai godi yn hestyn o ddegau o wahanol lefydd yn y Beibl heddiw, a fysa'r un bregeth yn gwneud y burion i bob un honyn nhw a dweud y gwir. Ond dwi wedi codi un adnod 6 gair yn Efengyl Lug, y 4edd, benod ar 20, ac adnod 34, 6 gair, yr arglwydd a gyfododd yn wir. Yr arglwydd a gyfododd yn wir. O rwan yn ystod y dyddiau heibio ac yn arbennig bora heddiw, sa chi'n clywed y newyddion neu'n darllen y newyddion Cymraeg fydd bynnag ynddo. Da ni yn clywed ac wedi clywed pob math o honiadau rhyfeddol ynglyn â gwir ystyr y Groglith a'r Pasg. Pob math o ddamcaniaethau a hynny yn amlach na pheidio yn gwbl ddiystyr ac yn gwbl groes i'r hyn a eglurir mor amlwg i ni yn y Beibl. Y llyfr hwnnw, gair Duw, lle ceir yr unig dystiolaeth gredadwy o'r hyn a ddigwyddodd ar Pasg go iawn. Wel, da ni'n gwybod un peth, nid gwyl i ddathlu dyfodiad y Gwanwyn mohoni. Y syniad yma fod byd natur yn deffro, yn atgyfodi megis wedi hirlwm a thwllwch y gaea. Bywyd newydd yn dilyn marwolaeth fel petai. Nid gwyl chwaith sydd dod ag rhyw obaith newydd anelwig, just gobaith. Beth bynnag ydi o felly. Does a neb i weld gobaith ymhwy nag ymhe, yn beth, na'n byd felly. Hyn da ni'n gael ydy rhyw obaith gwag, hollol wag, cwbl ddiystyr, mewn gair gobaith nad yw yn bod o gwbl. Mae mor hawdd ydy siarad, mae gynnon ni ryw obaith a'i gadael i fanna. Di'n golygu dim byd yn acdi. Ac yn sicr, nid gwyl wyau siocled, a bwnis bach del, a boneti, na chwaith gerddoriaeth y Pasg, waith pa mor glasurol y bo hwnnw. Gwyl ydy hi, dewch i ni, ddatgan hyn ar y cychwyn, mae gwyl ydy hi i gofio, dathlu a diolch am atgyfodiad corfforol, llythrenol, dwi'n pwysleisio hwnna, ar atgyfodiad corfforol, llythrenol, yr arglwydd Iesu Grist o'r bedd. O farwolaeth corfforol, llythrenol i fywyd, corfforol, llythrenol ac ysbrydol. Hyn oll ydy ar fora gogod eddysg y trydydd dydd yn dilyn i farwolaeth erchyll a groes Calfaria a'i gladdu wedyn y medd Joseph o Arimathea, angau, medda'r Beibl, dyma, mae i'r negas eto, angau a lyncwyd, dwi'n hoff o gair yna, angau a lyncwyd mewn buddigoliaeth. O rwan, mae yna broblam fawr yng Nghymru, yn Cymru ni, ynglyn â'r Pasg. Ac yn enwedig efallai, drwg dweud, ymysg crefyddwyr ein gwlad. Ac mae'n broblam ddyrus, broblam lle na ddylai broblam fod. Cymaint o geisio osgoi yr hyn a ddigwyddodd mewn gwirionedd, ceisio troi'r atgyfodiad i fod yn rhyw fath o symbol o rhywbeth arall. A hwnnw'n symbol di-dramgwydd, derbyniol a chysurus ac yn wirbydol, sy'n ymddangos yn gredadwy i'r anghredinwyr mwyaf. Hynny ydy, peidio tramgwyddo neb. Mewn gair, llwyr osgoi'r ffaith, mae sôn yr yda ni fama am atgyfodiad neu am ddigwyddiad hanesyddol, digwyddiad am rhywbeth wnaeth ddigwydd go iawn ym myd hanes.
rhywbeth a ddigwyddodd fel ffaith yn Jerusalem rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Am hynny, da ni'n sôn. Rydyn ni yn cael arweinwyr crefyddol. Siwr da chi dod ar ei traws nhw'n hob man. Arweinwyr crefyddol o hyd ac o hyd yn pedlera rhyw syniadau cwbl gyfeiliornus a chylwyddog am yr atgyfodiad. Fel y dydys i gyna, ac am ryw obaith o ddod ar byd pechadurus at ei goed. Sicrhau heddwch ar yr holl ddaear. Dyna negos ar chysgob cael gaint y bora yma. Heddwch ar yr holl ddaear. Dim chyfal. Pawb yn caru gilydd. Honna di negas y pasg medda hi. Hi, dyna sydd hi rwan, ynddo? Heddwch y pasg. Sicrhau heddwch ar yr holl ddaear. Dim newyn, dim chrylondeb. Pawb yn caru gilydd. Dim adfoesoldeb, dim hunanoldeb. A chyfiawnder cymdeithasol yn teyrnasu drwy'r holl fyd. Cymod, heddwch, cyfiawnder. Ia, maen nhw'n bethau dyrchafol iawn, wrth gwrs. Da ni gyd yn dymuno i gweld nhw, ynddo? Maen nhw'n ardderchog dydyn, pethau na i gyd. Ond negas y pasg ydy hwnna, ni'n byd o'r fath. Nid ffydd yn Iesu Grist a'i farwol glwy, ydy'r hynna. A dyna ydy'r negas Cristnogol, ffydd yn Iesu Grist. Rha dras, efengil, rha dras. Nid efengil heddwch yn yr ystyr yna. Ond yn hytrach, o fynd ar peth i'w ben draw, ffydd gibddall ydy hi, da chi gweld, yng ngallu dyn i'w iachau ei hun o bechod. Dyna di'r ffydd yna, da ni yn ei glwad, o hyd ac o hyd, os gael galw'n ffydd felly. Dyn yn gallu creu nefoedd iddo'i hun ar y ddeiar heddiw. Hynny ydy, does dim angen gwaredwr, dyna mae'n ei ddeud, does dim angen gwaredwr ar ddyn o gwbl, mi all o i waredu ei hun. Ac ateb i hynna oll, wel, ydy dyn yn gallu i achub ei hun? Edrychwch ar gyflwr y byd o'n cwmpas, prawn heddiw, prawn heddiw, rwan, pethau sy'n digwydd yn y byd. Ydy dyn yn dod ati goed, fel byddwn ni'n dweud? Ydy dyn yn dechrau bahafio? Dim byd o'r fath yna, gdi. Drychwch chi ar y byd. Yn llawn trais, a chasinab, a chrylondeb, di-dostyr. A ffyn bynnag, does ddim rhaid bod y Gristion i allu mynd ar ôl y pethau yna, fe all y anffyddiwr chonc ymladd dros heddwch byd, gymaint ag y gall Cristion. A hyd y gwela i, does na fawr o'r gyhoeddiad ni, i ni yn y heglwysi, ac yn y capeli, ac yn y pilpida hyd yn oed, bellach, fod Iesu Grist wedi atgyfodi yn gorfforol. O'r bedd. Na chwaith i fod o wedi talu iawn dros bechod, ar y groes, na cam nefoedd, na cyffern, na thragwyddoldeb. Da ni ddim yn ddistaw iawn ynglyn â'r pethau yma o fewn y cylchoedd crefyddol yma yng Nghymru. Mi fyddai'n fwy onest o lawar i nifer fawr o grefyddwyr Cymru ymuno a rhengoedd cymdeithasau dyngarol fel amnes gyngwadol ac eraill. A heini gymdeithasau ardderchog oll, ai dweud y gwir. Na rhaid ni idrach i rwla arall i ganfod beth ydy'r efengil Gristnogol. A beth ydy gwir ystyr a negas atgyfodiad Iesu Grist. A wyddwch chi, does dim ond un man i ni droi ato, sef idrach ar gynnwys yr unig adroddiad ddibynadwy sydd yn bod. Unig adroddiad dilys sydd bod. Nad ydy'n dibynnu ar deimladau, na dychymyg, na syniadau ffansi, cyfeiliornus dynion am ymwyon dyn a'i feidiadau, na hyd yn oed arweinyddion crefyddol ar y cyfan chwaith ynde.
Does am ond un adroddiad lle cawn ni hwnna. Dim ond un lle yn unig lle cawn ni'r gwir am atgyfodiad Iesu Grist, yr unig dystiolaeth, sef yn y Beibl, gair anffeiledig Duw ei hun. A heddiw, ar Sul y Pasg, dowch chi ni na lynu yn dyn wrth y Beibl a'i wirionedd a'r Beibl yn unig. Mae cyfanwyddwch chi, holl stori'r cadw, holl stori'r achub, yr efengil fawr ei hun, mae'n dechrau gyda darostyngiad Iesu Grist. Rhaid ni gofio hynny, gyda darostyngiad Iesu Grist, mab Duw, neu Duw y mab. Mewn gwirionedd, mae stori Pasg y dechrau, nid gydag unrhyw wythnos fawr, fel mae rhyw galendrau eglwysig, fan o'n i'n cael ei galw yn dangos ac yn dweud. Na, mae stori'r Pasg y dechrau yn rhagwyddoldeb, a hynny yng nghwmni y Drindod Sanctaidd, yn dad, mab ac ysbryd glân, cyn bod amser, cyn bod bydysawd na deiar, cyn bod dynoliaeth, cyn bod pechod, a hynny y mwriad graslon a thrigarog Duw ei hun. Cyn llunio'r byd, cyn lledr nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael golledig euog ddyn. Do fe welodd Duw, ddyfodiad pechod fe ra gwelodd Duw, yn wir, ddyfodiad pechod i'r byd, fe ra gwelodd hefyd gwymp dyn, ac fe gytunodd y mab, Iesu Grist, y gair, i'w ddarostwng, i'w ddarostwng ei hun, a dod i'n deiar ni, i gymryd arno ei hun, fy nghos bi am bechod. A dyna nath o, a hynny ar galfaria bryn. Fe ddioddefodd yn fy lle i, drosta i, rwan da chi credu yna, mae drosta chi yn bersonol. Chi, dros bechadur, ia. Dros bechadur buos farw, medda Pantycelyn, dros bechadur ar y pren, y dioddefais toelion llymion, nes i torfod crymu pen. Ond mae o'n troi, mae'r mynydd yn troi yn wych ynddo, ac mae o'n gofyn y cwestiwn. Dwed i mi, ai fi oedd hwnnw, ai fi oedd hwnnw. A dyna'r cwestiwn mae rhaid i gyd i ofyn ynddo. Ai am fy myau i, dioddefodd Iesu mawr, emyn mawr John Elias o Fôn. Credu hyn, a'i credu o mewn gwir i difeirwch a wna rhywun yn Gristion. Credu o'r galon fod Iesu Grist wedi marw drosta i, yn fy lle i, a'i fod do wedi talu iawn digonol am ymhechodau i. A digwyddiadau ola'r dagostyngiad yma oedd y croeshoelio wrth gwrs ynddo. Ac yna rhoi corff marw'r arglwydd Iesu i orwedd yn y bedd. Ond a lwyddodd yr Iesu i fodloni'r tad yn yr iawn. Da ni yn canu'n tydan, yn canu, bod Duw y gweiddi, bodlon, yn yr iawn, a'i gwir hynny. Y dilyn darostyngiad Iesu Grist, da ni yn cael i ddyrchafiad o. Darostyngiad i fwrw i lawr, yr ymgrawdoliad, y dioddefaint, y croeshoelio, y claddu, ac yna'r dyrchafiad ei godi i fyny. Atgyfodiad buddigoliaethus, yr arglwydd Iesu Grist o'r bedd newydd, a hwnnw, fel dwi wedi pwysleisio, ac mi ddaliau bwysleisio, a hwnnw'n atgyfodiad corfforol a llythrenol, yn concro Satan ac angau. Angau a lyncwyd mewn buddigoliaeth. Fe gododd Crist yn gorfforol o'r bedd, yn union fel dan nina'n codi o'n gwlau bobora.
Os na nath o, fel y clwsoch chi'n y darlleniad, os na wnaeth o, mae cyfan i gyd, yr holl sôn am Gristnogaeth a phopeth, mae cyfan i gyd yn hoced, yn dwyll, yn gelwydd noeth. A does na'm pwrpas i ni fod yma heddiw'n sôn am yr atgyfodiad. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chwithau. Rydych chi'n dal yn golledig. Dal yn golledig. Ydy, mae dyrchafu'r arglwydd Iesu Grist yn rhywbeth hollol ysgythurol, gyda digonedd o dystiolaeth iddo. Y dyfyniad clasurol, mae'n debyg, di hwn o'r ail benod o lythyr Paul at y Philippiaid. Dyw a'i tra dyrchafodd yn tai. Mae Dyw di dra dyrchafu o. Mae hynny fwy na just dyrchafu. Ac aroddes iddo enw goruwch pob enw. Enw goruwch pob enw. Ac eto, at yr Effesiaid, mae'r apostol yn sgwennu fel hyn, yr hwn a ddisgynodd, yw hwn hefyd a esgynodd. Goruwch yr holl nefoedd, fel y cyflawnau bob peth. Fe o'na rhywbeth dwch yn fwy na hynny erioed mewn hanes. Naddo. Ac mae rhaid i'n ystyried dyrchafu Crist fel canlyniad cyfreithiol i ddarostwng cyn hynny. O rwan, yn ei swydd fel cyfryngwr, fe gyflawnodd Iesu Grist holl ofynion y ddeddf a thalu'r gosb a bechod. Nid i bechodau hun, oherwydd do gynna fo ddim pechoda. Roedd o'n gwbl ddi bechod, ond yn hytrach y pechoda ni y rhai sydd yn credu yno. A rheini yn unig. A thrwy hynny, mae o'n cael gwobr. Mae Crist yn cael gwobr am ei ufuddod llwyr. Mae o'n heiddi bywyd tragwyddol. Mae o'n cael heiddiant, a dyma'r heiddiant Iesu Grist gyda ni yn diweddu yn gweddia mor aml gyda go ynde. Mae atgyfodiad corfforol Iesu Grist o'r bedd. Mae o'n ddatganiad, welwch chi, gan Dduw fod y gwaredwr wedi ei fyddhau yn berffaith, yn ddifeth, yn ddigwymp i holl ofynion deddfau Duw, gan heiddi a hawlio gwobr o fywyd tragwyddol. Y gwaed a fod lonodd gyfiawnder, medda David Charles Emynydd, nhw'n ei canu'r emyn ar y diwedd, y gwaed a fod lonodd gyfiawnder, deunellwyd ar orsedd ein Duw, sydd yno'n peraidd yn erbyn i ni, y troseddwyr, gael byw. Ac yn fwy na hynny, mae cyfan yn dangos yn gwbl eglur beth a wir am y rhai sy'n credu trwy ffydd yn unig ymherson a gwaith y gwaredwr hwnnw. Hynny ydy pwy ydy o a beth wnaeth o. Felly, mewn difri, be allwn ni ddeud idwch am atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist? Wel, mi ddudaeth chi, allwn ni wneud dim mewn gwirionedd o'n sefyll yn syrdan gan synu, chyfeddu a diolch. Ac wrth gwrs, credu. Os credu mewn Duw, hynny ydy y modolaeth Duw, fod na Duw yn bod y Duw hwnnw'n holl alluog, fel bod goruwch naturiol, ddylan bod na'n hawstar wedyn i credu mewn gwirthia. Da ni'n credu yn y werthfwyau un sef fodolaeth Duw, a gwerthoedd yr atgyfodiad. Mae'r digwyddiad wedi'ch chi mor dyngedfennol i bob un ohona ni yn unigol. Mae'n gwbl ganolog mewn Cristnogaeth. Mae tragwyddoldeb yn galw, ac mae dyfodol yn eneidiau ni'n dibynnu ar wirionedd yr atgyfodiad. Beth felly ydy natur atgyfodiad Iesu Grist? Wel, da ni'n medru egluro o'n llawn yn y byd yma,
Ond mae'r atgyfodiad y golygu llawer mwy na just y ffaith I fod o wedi dod o farw yn fyw, a bod I gorff a'i enaid o wedi uno a'i gilydd unwaith eto. Oherwydd nid y fo fydda cyntaf hynny ddigwydd iddo fo. Os mae hynny'n unig gawn ni yn y digwyddiad, yna di'r digwyddiad o fawr bwys, nac arwyddocad i'r un ohono ni. Oherwydd mi ro'n yr eraill yn doedd wedi cael ei codi yn fyw o farw o'i flaen o. Y tair enghraifft fawr yn yr Emynau ydy merch Jairus, Lazarus o Bethania, a mab y wraig weddw o Nain. Y gwahaniaeth hanfodol, da chi gweld, ydy. Mae dod o farw'n fyw nath y tri yna I farw drachefn fel pob un meidrol arall. Ond mae atgyfodiad Crist yn rhywbeth sy'n wahanol, a mae o'n gyffroes o wahanol. Llythyr Paul at y Corinthiaid, mae Crist atgyfodedig fydda Paul yn flaenffrwyth y rhai a hynasant. Mae o'n y cyntaf o brith nifer. Hynny ydy, nid Crist fydd y cyntaf o laweroedd. Nid one-off oedd yr atgyfodiad yma. Crist fydd y cyntaf ddylwn ni ddweud o laweroedd, wrth gwrs, ond y fo sy'n arwain. Y fo di'r cyntaf o laweroedd. Ynde. Nid one-off o ddo. Llythyr Paul at Colosiaid, Crist oedd y cyntaf anedig oddi wrth y meirw fel y byddai ef yn blaenori ym mhob peth. Fel y byddai ef yn blaenori ym mhob peth. Mae'r esboniad o beth yn union a ddigwyddodd yn atgyfodiad Crist, beth yn union ddigwyddodd i'r corff ag ati, mae o'n gynnil iawn yn yr Efengyla, ond eto, da ni'n cael gwybod digon. A da ni'n mynd I casglu llawer o wybodaeth am yr hyn ddigwyddodd i'r Iesu pan gododd o'r bedd. O'r ysgrythyr sy'n sôn am atgyfodiad y credinwyr. Y clywsoch I ddarllen rhan ohono fo ar y dechrau. Y Cristnogion yn arbennig yn y benod yna, 15 benod o'r llythyr cyntaf o'r Corinthiaid, sy'n un o benodau mwyaf ardderchog yr holl Beibl. Gwrandwch ar hyn rwan yn ofalus. Mae o'n sôn am atgyfodiad y credinwyr, sef etholedigion Duw. Mae hyn yn rhywbeth llawer mwy gogoneddus na just codi o farw'n fyw, fel y gradd dweder Lazarus y Bethania. Yr un corff oedd gan Lazarus wedi iddo ddod o'r bedd yn fyw. Mae achos Crist a credinwyr yn gwbl wahanol. Dyma fo I chi. Adoda 42-43 o'r benod yna. Felly hefyd y mae atgyfodiad y meirw. Y credinwyr, y Cristnogion. Efe a heir, hynny ddim yn cael ei gladdu, efe a heir mewn llygredigaidd. Hynny di corff pechadurus, mewn pechod. Ac mi roedd Crist pan gath ei gladdu, wrth gwrs, mewn pechod. Yn yr ystyr fod holl bechodynoliaeth wedi llwytho arno fo a groes Calfaria. Ac a gyfodir mewn anllygredigaidd, yn gwbl groes I hynny, yn berffaith, yn lân, yn gyfiawn, yn union fel yn achos Iesu Grist. Efe a heir, efe a gleddir, mewn amarch, ac a gyfodir mewn gogoniant. Tydi'r adnodau ma'n arythrol dydyd. Efe a heir mewn gwendid, ac a gyfodir mewn nerth. Efe a heir yn gorff aniannol, ac a gyfodir yn gorff ysbrydol. A dyna I chi, be ydy gwir ystyr atgyfodiad y crediniwr. Dyna'n wir ystyr
atgyfodiad Iesu Grist hefyd, wrth gwrs. Dyna di'r gobaith, hwnna ydy'r gobaith Cristionogol. Dim beth arall, hwnna dio, y gobaith mawr. Bod na fywyd tragwyddol, wedi'r beth. Mae'r corff atgyfodedig felly, mae o'n wahanol i'r hyn ydoedd cyn o farw. Dyna mae'n dweud ynddo? Mae yna gorff gwahanol yn yr atgyfodiad, ac mae'r corff hwnnw yn gorff perffaith a nerthol, na all ddirywio, na heneiddio, na llygru, na chwaith farw byth mwy. Corff gogoneddus yn ysblenydd o leini nefol, corff yn llawn egni a chyda galluoedd newydd a hyfeddol, a cyfan yn real ac yn ysbrydol. Cyfan. Nid yn chithiol, nid rhyw ffantom arallfydol, ond yn offeryn perffaith yr ysbryd. Beth felly am y Crist atgyfodedig? Wel, o'r hanes yn yr Efengyla, da ni'n cael gwybod yn tydan bod corff i'r Arglwydd Iesu Grist wedi'r atgyfodiad, wedi newid, a newid yn sylweddol hefyd, yn wir yn aruthrol i'r hyn oedd o cyn i roi yn y bedd. Mae'n gorff gwahanol. Yn un peth, doedd o rwan, ddim cweit mor hawdd i'w nabod. Fe gamgymrwyd yr Iesu am arfwr ynddo. Bobl ddim cweit yn nabod. Oedd yna rhywbeth yn wahanol yna fo. Beth mawr yn wahanol yna fo. Oedd o hefyd yn toedd yn gallu ymddangos o'n unlla a diflannu'n llwyr ar amrantiaid. Be ddigwyddodd tybad wedi'r pryd bwyd hyfryd hwnnw gyda'r ddau ar y ffordd i Emmaus, Lug 24, ac efe a ddiflannodd o'i golwg hwynt. Na gwbl, diflannu. Just fel na. Ac yna'r ymddangosiad out of the blue hwnnw. Ia, drwy'r parad megis. Roedd y drysa wedi cloi. Lug 24 eto. Yr Iesu ei hun, mwyaf sydyn, di dŵad o rwlad a wydda neb o ble. A'r Iesu ei hun a safodd yn ei canol hwynt. Just fel na. Roedd o yno hefo nhw yn llythrenol ac yn fyw, sylwch, nid yn unig yn ysbrydol, ond yn fyw hefyd yn y cnawd, ond mewn corff newydd gwahanol. Nid chyth, nid dychymig, nid breuddwyd, nid ysbryd. Mae nhw geiriau, nid drychiolaeth, dim byd o'r fath. Iesu Grist wedi atgyfodi, wedi concro angau, ac yn ei lawn ddyndod hefyd. Mae'n wir, a mae o'n wirioneddol ryfeddol. Lug 24:39, edrychwch fy nwylo yn rhaid, mae my fi fy hun ydyw. Teimlwch fi a gwelwch, canys nid oes gan ysbryd, gnawd ac esgyrn, fel y gwelwch, fod gen i fi. Roedd o yno hefo nhw yn llythrenol, yn fyw yn y corff newydd a gwahanol yma. Dowch ni felly geisio cynhoi a chymhwyso at gyfodiad Iesu Grist, trwy ddweud bod iddo o 3 ystyr hanfodol, ac arwydd o cad mawr i dynged tragwyddol pob un ohona ni yn unigol. Yn y lle cyntaf, wrth gwrs, mae atgyfodiad Iesu Grist yn ddatganiad a chybol a diamwys bod y gelyn diwethaf, cyflog pechod, sef angau ei hun, bellach wedi i drechu. Mae Crist i dod trwy angau a'r bedd. Adnod 54, angau a lyncwyd mewn buddigoliaeth. O, mae'n anodd peidio ag ailadrodd yr adnod yna, dydy. Na eto fyd. Angau a lyncwyd mewn buddigoliaeth. Mae gosb am y pechod i wedi ei thalu. Mae amoda a caddewidion y cyfamod gras wedi ei talu'n llawn. Gorffenwyd. Does dim heb dalu.
Choddwyd iawn, nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim, heb ofyn dim i mi. Ac yna'n yr ail le mae atgyfodiad corfforol Iesu Grist yn arwydd o'r hyn fydd yn digwydd i'r wir eglwys, i'r Cristionogion, i'r credinwyr, aelodau corff Crist, credinwyr yr Efengil, pan gaiff y rheini i cyfiawnhau trwy ei hael enyn ysbrydol i ddechrau, trwy hynny mae'r ail enedigaeth yn holl bwysig, a wedyn yn ei hatgyfodiad gwynfydedig yn y dyfodol. Cofiwch bod yr ail enedigaeth yn hanfodol, yng ngeiriau neb llai na gwaredwr ei hun, oedd ei eithir gen i dyn drachefn, ni ddichon e fe weled teyrnas Dduw. Ac i'r Cristion, mae hynny'n ddydd gogoneddus pan fydd o'n cael ei gyfodi yn anllygredig i fwynhau tragwyddoldeb yng nghwmni'r tri yn un. Mae o'n rhan o'r cynllun, yn rhan o gyfamod gras. 1 Corinthiaid 6, eithir Duw a gyfododd yr arglwydd ac am cyfyd ninnau trwy ei nerth ef. Sa'n byd mwy plaen na hynna'n agos. Duw a gyfododd yr arglwydd ac am cyfyd ninnau trwy ei nerth ef. Ac yn ail ythyr Paul at y Corinthiaid 4:14, gan wybod y bydd i'r hwn a gyfododd yr arglwydd Iesu ein cyfodi ninnau hefyd trwy Iesu. Dyna di'r gobaith mawr Cristionogol, a dyna di'r addewid. Ac yna drydydd, mae awnelo atgyfodiad Iesu Grist ar hyn a ddigwyddodd wedyn. 20 diwrnod wedi'r Pasg ar ddydd Iau yr Chafael. Fel mae gair yn nodi, dyma y cam nesaf yn y dyrchafu, y codi, sef dyrchafu'r mab yn ôl at y tad, oherwydd i'r tad gael ei fod loni'n llwyr yn y gwaith gorffenedig a wnaeth Crist, yn talu iawn ar y groes, yn byw bywyd daearol perffaith. Mewn gair, mae wedi cyflawni holl amoda y cyfamod gras. A luniwyd yn ôl yn rhagwyddoldeb yng Nghyngor 3 yn un, iachub gwael, golledig, euog ddyn. A dyna pam ei hatgyfodwyd o. A dyna pam ei dyrchafwyd o hefyd. A bellach, mae Crist yn eistedd yn frenin gogoniant, yn eistedd yn y gogoniant, ar ddehelaw ei dad. Yn ei ogoniant cynhenid, y gogoniant oedd iddo fo, cyn iddo fo ddarostwg ei hun. A mae o yno yn eiriol dros y rhai a fy'n gredu ynddo. Rhufeiniaid 4:25, yr hwn a draddodwyd dros ein pechodau ni ac a gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni. Da ni'n cael yn cyfiawnhau wedyn, da ni'n cael derbyn y wisg o gyfiawnder mae Crist wedi hennill. A mae'n gosod gobaith bywiol newydd yn wir sicrwydd i'r sawl sy'n credu ynddo, sef y wir eglwys. Fe welir Sion, y wir eglwys, fe welir Sion fel y wawr, saled i'w ei gwedd, mor salw ydy'n golwg ni ar y ddeiar yma. Dod i'r lan o'r cystydd fawr, gol agor pyrth y bedd, heb glaf na chlwyfus yn ei plith, yn ddisglair fel yr hael, yn y cyfiawnder dwyfol byth, a wnaed gan addar ail. A Iesu Grist ydi addar ail wrth gwrs. A mae Pedr yn dweud yn ei lythyr cyntaf, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn yn ôl i fawr drigaredd, a'n had genhedlodd ni i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist, oedd i wrth y feirw. Do, fe atgyfododd, ac fe ddyrchafodd addar ail i'n cyfiawnhau. Do, fe gafwyd gwrthwynebiad wrth gwrs,
gydol y canrifoedd a dweud y gwir i'r atgyfodiad, gan anghredinwyr, boed nhw'n sadwceaid, gnosticiaid, eidodiaid, dyneiddwyr, atheistaidd, ynghyd mae arnau ofn, a rhai o grefyddwyr ein dyddiau ni a phregethwyr yn ei plydd hefyd. Ond dwi am ddatgan eto heddiw o'r pulpud yma, nad os a sail i'w gwrthwynebiad. A pam po fi'n deud hynny? Mi'n deud chi. Am y mod i yn gwybod, dwi'n gwybod i sicrwydd, a dyna di ystyr ffydd, dwi'n gwybod i sicrwydd fod Iesu Grist a fydd farw ac agladdwyd trosta i yn fy lle i wedi talu fy nyled i wedi atgyfodi'n orfoleddus bore'r trydydd dydd. A'i fod o heddiw yn eistedd ar ddehilawr tad yn y nefoedd yn eiriol ar fy rhan. Canys mi a fod fy mhynwr yn fyw. Dyna pam. A mae Cristion yn credu y pethau hyn wrth gwrs trwy ffydd yn unig. Mae rai ni, i'n eglwysu ni am pulpida ni, ddychwelyd at y goruwch naturiol, a chredu fod pob peth yn bosib gyda Duw holl alluog. Dewch i ni ddatgan felly unwaith yr hagor. Nod yr atgyfodiad, tu hwn sy'n gallu ni i geisio i esbonio'n wyddonol, sy'n pwynt trio gwneud y fath beth. A hynny oherwydd mae gwyrth ydy. A mae rhaid ychwanegu hyn o wybodaeth. Does dim rhaid i'r corff atgyfodedig chwaith fod yr un ffunud, neu o'r un grondynau yn union â'r corff a gladdwyd. Mae'r apostol yn y 15 benod yn tydi'n egluro hynny, a mae o'n mynnu bod natur a ffurf y corff atgyfodedig yn wahanol, wedi newid o bod yr hunaniaeth, yr identity, yn aros yr un fath yn ddi-gyfnewid. Mi allwn ni gyffelybu hynny fel mae Paul yn neud, a had, unrhyw had, ynddo? Di'r hyn da chi roed i lawr yn y ddeiar, boed o'n hedyn, letisan, neu fresych neu beth bynnag, nid yr un peth sy'n tyfu o'r pridd yna chi, sy'n codi o'r pridd. Eithir fe ddywed rhyw un, pa fodd y cyfodir y meirw, ac a phariw gorff y deiant, o ynfyd, y peth yr wyt ti yn ei hau, ni fyw heir, onni bydd e fe marw. Eithir Duw sydd yr hoddi iddo gorff, fel y mynodd e fe, ac hi bob hedyn ei gorff ei hun. Tydi'r athrawiaeth yma'n fendigedig, dydy. Mae'n na'i'n deud anhygoel, oherwydd dwi'n ei choelio, dwi'n ei chedu hi, ond mae'n chyfeddol. Os troi'r corff marwol, beth bynnag fi'n digwydd i'r corff marwol, ydy o'n cael ei droi yn llwch yn y ddeiar, ydy o'n cael ei losgu'n llwch, ydy'r llwch hwnnw'n cael ei wasgaru i'r gwynt i 4 ban byd, ydy'r llwch hwnnw'n cael ei wasgaru gan y môr, gan yr afon, lle bynnag fe yn mynd. Sut mae posib i'r peth ddigwydd? Wel, da ni newydd gannu'n do, a cerf y rhoi'n y llwch mewn twllwch dros rhyw bryd. Ni'n cleddir o'i wydd e mewn lle yn y byd. A chi, ni'n cleddir o'i wydd e mewn lle yn y byd. A chofiwch hyn hefyd, mae'r sawl sy'n gwadu'r esgyniad, a thrwy hynny yn gwadu fod Crist Iesu heddiw yn y nefoedd. Gwadu hynny ar ddehilaw y tad. Ac os nad ydych chi'n credu'r atgyfodiad, hyn a ddidau wrth pwy bynnag nad ydy o'n credu, neu hi yn credu'r atgyfodiad, peidiwch ar unrhyw gyfrif a'ch galwch hun yn Cristion. Sylfaen, y cyfan yn y pen draw wrth gwrs, ydy pen arglwyddiaeth, ydy sofraniaeth Duw. Ganddo fo mae'r gair ola bob tro, a mae'r ein y credu hynny. Mae llwedda pob mynwent ac amlosgfa wedi i'w chwymo wrth ystlys Iesu Grist. A dyna pam i bod sy'n bwysig bob amser i ni gofio
Mae nodwedd fwyaf atgyfodiad ydy i fod o'n o'r uwch naturiol. Fi dau'n pwysleisio hwnna'n o'r bod. Nid diffyg tystiolaeth sy'n achosi anghrediniaeth, ond diffyg credu bod Duw yn holl alluog. Bod Iesu Grist hefyd yn dduw ac yn ddyn. Ac mae oherwydd hyn oll, mae gwirthiau yn gallu digwydd. Yn y bon, mae gwadu yr atgyfodiad yn wadu bodolaeth Duw. A swm a sylwedd y cyfad yn y pen draw ydy, mae dau ymateb yn unig all fod i atgyfodiad corfforol a llythrenol ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ar y naill law, ymateb yr anghredadyn, ac ar y llaw arall, ymateb y Cristion. Dyma farn yr anghredadyn, a mae'r farn hon gyn i ofn yn cael lle yng nghalonna rhai sy'n galw hynna'n y Gristionogion. Ond fel hyn mae'r anghredadyn yn siarad. Dydy gwirthia ddim yn digwydd. Ni ellir cenhedlu baban heb had dynol. Felly, chwedl yn unig ydy'r ymgrawdoliad, stori'r Nadolig, dychymig dyn. Mae'n iawn, fel cynnwys dweder drama Nadolig, i blant bach, a chreu gwyl llawn rhialtwch, gwario a chyfeddach. Dyn da oedd yr Iesu, dyn da iawn, ond dim mwy na hynny. Ia, athro da hefyd, efo rhai syniadau newydd. Dim mwy na hynny. Ffrwyth dychymig yn unig ydy'r hanesion amdano'n porthu'r 5,000 yn iachau y claf o'r parlus ac yn codi Lasarus o'r bedd. Yn wyddonol, yn fiolegol, yn rhesymegol, mae gwirthia yn bethau amhosib i'w cyflawni. A mae'r un peth yn wir am atgyfodiad honedig yr Iesu hun. Os bydd o farw go iawn a'i gladdu, mae deud iddo atgyfodi tu hwnt i bob dirnadaeth a rheswm. Dydy pethau fel na jes ddim yn digwydd. A dyna fo. Rheswm a'r bedd sydd â gair ola bob amser. A dyna chi gyfeillion, dryth yr anghredadyn, ond dyna i ffylina bo hefyd a'i ryfigo. Mae yna ddwrnod yn mynd i ddwad, pryd y bydd o'n sylweddoli mae chyfig ydi o. Ond diolch yn te am ras i gredu. Diolch am ffydd. Ac mae rhaid i bob un ohonan ni'n holi'n hunain yn ddwys ac o ddifri. Oherwydd, mae tynged ragwyddol yn heneidia ni yn dibynnu ar wirionedd yr atgyfodiad. A rwan dyma hi gred diysgog y Cristion. Mae yna fywyd a dimensiwn goruwch naturiol ac mae cyfan yn dragwyddol yn ei hanfod. Mae yna Dduw sy'n sofran ac yn berffaith ac yn sanctaidd ac yn holl alluog. Mae y Duw hwnnw'n bod o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn drindod sanctaidd o dad, mab ac ysbryd glân, a bod y mab, y gair, Iesu Grist, trwy'r hwn y crewyd y byd, yn wirfoddol, wedi ymwagau, wedi gwagio ei hun megis, o'i ogoniant nefol, a dod i lawr i deiar bechadurus ni, darostwng ei hun, ymddangos yn wirthiol yn y cnawd, a byw dan ddeddf i dad nefol, yn ddibechod a digwymp, ac yn ei gariad, a'i ras anfeidrol, fe drefnodd y diwdod, cyn llunio'r byd, fod y mab hwn, Iesu Grist, i ddiodda yn wirfoddol, farwolaeth, waradwyddus, a chreulon a'r groesbren. A chymryd arno'i hun, holl bechod yn oliaeth, pechod ar byd, a'r oesoedd, a rhoi i'r rhai sy'n credu yno, a'r rheini'n unig ddihangfa rhag uffern a cholledigaeth ragwyddol.
drwy gymryd arno'i hun, holl lyd a digofaint y tad yn erbyn pechod. Dyna wnaeth o ar frin Calfaria, trwy fyw yn berffaith ac mewn i fuddod llwyr i gyfraith i dad, heb bechu, enillodd iddo'i hun gyfiawnder perffaith, enillodd iddo'i hun heiddiant ger bron Duw. Ac fe gyfrifir y perfeithrwydd hwnnw, gwisg cyfiawnder i bawb a gredant ynddo trwy ffydd yn unig a neb arall. A dyna pam mae newyddion da o lawenydd mawr y gelwir hyn oll. Newyddion da di ystyr y gair efegil wrth gwrs. Nid gorchmynion da, nid ffordd o ddiw yn dda, nid moesau da, os credu y dy galon i ddiw ei gyfodi efo feirw, cadwedig fyddi, hyn yn unig. A mae'r apostol yn cadarnhau y gwirionedd, adnodau 17 ac 19. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chwi, yr ydych eto yn eich pechodau. Os yn y byd yma'n unig y gobeithiwn yn Crist, trianaf o'r holl ddynion ydym ni. A dyna di'r gwirionedd. Y newyddion da yw fod ein haglwydd a'n gwaredwr bendigedig Iesu Grist wedi cogro angau ar bedd ac wedi atgyfodi'n ogoneddus fore'r trydydd dydd gan roddi i bawb a gredant ynddo wir obaith am faddeuant pechoda trwy waed ac am bywyd tragwyddol. Nis gallodd angau dy ddal Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daeth. Yn rhydd y daeth, yn rhydd y daeth, canys mia wn fod fy mrhynwr yn fyw. Amen.